Cześć, witajcie tutaj ASW, to jest kolejny odcinek z Assassin's Creed Revelations. Tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, Ezio, nowa zbroja. Znaczy, nowe ubranie. Ubranie Brutusa. Dobra. Symbole polo. Dobra. Tam. Ale trafiłem. Ja pierdylam. Nie bardzo dobrze. A Ezio jeszcze sianko trochę. Właśnie, napiszcie, czy mam być dalej w tej zbroi Brutusa, czy może wrócić do kostiumu Altaira? Takie pytanie. Dobra. Bramy. Do sianka. Nie teraz. Nie musimy kogo zabijać na razie. Nie! Kurwa. Muszę oszczędzać się. Znaczy, nie, co ja mówię? Muszę przestać tak przeklinać. Bo mi mamusia zabrania. Nie. Dobra. Mamusia. Nie, panie, panie. Panie, ja jestem niegroźny. A. Ja pierdolę. O kurde. Znowu. Panie Stasiu, co tak daleko? Dobiego, ty. Stragana. Tak. Na pewno, kurde, w jedynce byście tak zaskoczyli, tak żebyście zrobili. Nie. Ja to mam farta. Dobra, odzyskaj księgę. Whee! Dobra. A mnie w nosie swędzi. Na wódkę. Ale ja wódki nie piję. Dobrze. Dobra. Jest kolejna księga. Dobra. I gdzie jest ten cel? Bardzo się cieszę, że forum Bovis odblokowane. I... O, Tarzan. Nie. Dobra. Ezio. Ty stary, dobry asesynie. I... Zobaczymy, w jakim czasie się wyrobię. Ale mi nowość. Dobra. Ja pierdolę.
Ezio. What did you find? Another key? Door of some kind, bricked up with hard stone. Promising. The first key was found behind a similar door. Timules. And how did they open that door? They did it. The earthquake did. Iberoja. All we have are a few barrels of gunpowder. This should do. And if it does not, we get more. Yeah. What the? The assassin! Go! Go! Go, go! Ale. Nie pozwól się zranić. You will not leave here alive! Co? Wpadnięcie do wody spowoduje desynchronizację. To już choćbym to zrobił w tym odcinku. Jeszcze te. Show yourself! He's dead! Idź. Co ja wam zrobiłem? Ville! Do mnie tchórzu. Jest. Evoide! Don Petijame! No. He is here somewhere. Ale pogoń. Assassin! Nie. O. Na razie nie dobrze. He's behind us! Rikstetu! David! Daj czatu. Nie. Kurwa. Dobrze, że tutaj. Assassin! Show yourself! No, biegnę za wami, wy do mnie strzelacie i każecie mi się pokazać. Może jeszcze się zatrzymać, no? Con bastardo! Strzelacie jak ostatnie cioty. Show yourself! Ależ We have tempo. gunpowder! We should use it! Afterfallu czegoś takiego nie Give me doznasz. some room! O wpytę. He's behind us! Jep. Never underestimate this madman! Now, body! No co mi strzelasz pod nogami? Frędzlu. Jak na takie tempo idzie mi bardzo dobrze. Co jest? Jest, pięknie. O kurwa. O, i teraz nagle nie mamy desynchronizacji. O, wpytę.
Już tu wszystko rozdupcone jest. I teraz mamy walczyć, tak? No, czekam. I... Jep. Stawiam na środkowe, ale... Najpierw skrzyneczki. Może będzie coś ciekawego. Siarka. Pełny korpus. Siarka. Teraz znowu to. Dobra. Podział nie idzie. Nowe pieniążki. Bieluń. Korpus samoprzylepny. Jaki fart! Yeah. Kolejny klucz. Pięknie, już tylko 2 klucze i będzie cacy. Dobra. Jak stoimy z czasem? Stoimy bardzo dobrze z czasem, więc robimy wspomnienie Altaira. Po byku, jedziemy. Znowu z gulika wychodzimy, co? Pewnie śmierdzisz na kilometr. I będzie coś takiego. Tam Ezio zabił kogoś i... O, tu jest gdzieś asasyn. Ile? Pochujało was. Jest. Dobrze, że chociaż to jest. Dobra. Gdzieś w pobliżu. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. I mamy bliziutko. Zaoszczędziliśmy chyba z 15 minut drogi. Dobra. Z 5, 10. No przy moim szczęściu 15. A, to tutaj. Pięknie. I... Jep. Co za faza? Ezio, jakiego ty masz tego dealera? Altair w wieku 63 lat. The Templars have retaken their archive on Cyprus. Abbas sent no reinforcements. It was a massacre. Oh my god. Maria, when we left Masyaf 10 years ago, this order was strong. But all our progress has been undone. Abbas must answer for this. Answer to whom? The assassins obey only his command now. Resist your desire for revenge, Altair. Speak truth and they will see their error. He żona executed our chyba. youngest son, Maria. He deserves to die. Perhaps. But if you cannot win back the Order by honorable means, its foundation will crumble. You are right. 30 years ago, I let passion overtake my reason. And it caused a rift that has never fully healed. Co teraz? Speak reasonably, and reasonable men will listen. Some will, but not Abbas. I should have expelled him 30 years ago when he tried to steal the apple. But you earn the respect of the other assassins because you let him stay. How do you know this? You were not there. I married a masterful storyteller.
Look at this place. Masyaf is a shadow of its former self. We have been away for a long time. But not in hiding. The Mongol threat demanded our attention and we rode to meet it. What man here can say the same? Kurde, muszę sam iść. Where is our eldest son? Does Darim know his brother is dead? I sent him a message 4 days ago. With luck, it has reached him already. Abbas, I almost pity him. He wears his grudge like a cloak. His wound is deep. It will help him to hear the truth. As I walk these streets, I sense a great fear in the people. Not love. Abbas has dismantled this place and robbed it of all joy. Jakby co, to Abbas jest ten, któremu uratowaliśmy życie, jak nam wziął to jabłko, nie? Na ostatnim wspomnieniu. But we walk together. Szybciej, kochanie. Dobra, już sam wejdę. Hola ludzie. Kłopela. Let them speak. We seek the Abbas. truth about our son's death. Why was Seth killed? Is it the truth you want? Or an excuse for revenge? If the truth gives us an excuse, we will act on it. Surrender the apple, Altair, and I will tell you why your son was put to death. Ah, the truth is out already. Abbas wants the apple for himself, not to open your minds, but to control them. You have held that artifact for 30 years, Altair, reveling in its power and hoarding its secrets. It has corrupted you. Very well, Abbas. Take it. What? Before I executed your son, I told him you ordered it yourself. He died, believing you had betrayed him. Altair! Nie, Altair! Altair! No! Nie, panie! Strength. Altair. Nie! Maria. He is possessed! Kill him! Take the apple, now! Ja pierdylam. Pyta węża, nie. Nie chcę wojny z bractwem. Kurwa. What the fuck? Ja pierdzielę. Godziło mnie stado, mogę powiedzieć, mudżynów. Dobra. Kurde, jak na 62 lata. No i nie! Ty patrz. Altair już miał wtedy podwójne ostrze. No to jest ciekawe. Father, I got your message. What has happened? Darim, turn back! Have they all gone mad? We have to go. Abbas must not get his hands on the apple. If you need more knives, take them. Above you. This way. Where is Mother? She's gone, Darim. I'm sorry. Ahead of us! What? How? Later. First, we fight. Come. Idę, dziady. Brothers, we need not fight. Forget reason, Darim. They've been poisoned by lies.
Dobra. We must leave at once. A, osiągnięcie na uplayu. Ciche, lecz zabójcze. Watch out! Watch out! Jep. Dobra. No! Biegiem, synu. We cannot let them catch us. Nie, nie, nie. Dobra. No, Was it co the jest? boss who killed my brother? He killed your brother, Malik, and countless others. He is a madman. A madman with an army. He will die. Bije was One co do day jednego. will Kurwa. Ja pierdolę. To jest jakiś kawał, nie? No. Biegiem. Dobra. A więc... no grubo. Co to było? Stand up. A tobie obierej. Bierij każdemu co do jednego. No, ale co jest? Przecież dostał. Rzekomo. No chodź, chodź. It is time to go. Dobra. Was it the boss who killed my brother? I will have the apple, Altair, and I will have your head for all the dishonor he brought upon my family. Zamknij ryja, bas. You cannot run forever, Mam nadzieję, że się jeszcze kiedyś spotkamy. and not from your lies. Maria. My love. No to grubo. Pojechaliśmy po bandzie. Karwa, kawka. Będzie ładnie. Co ty się w tym asaszynie wyrabia? Czyżby kolejna sekwencja ukończona? Tak! Ukończona! 5. Zakończona. To. Co to za faza? Excellent news, Claudia. I now have a name. Manuel Paleologos, nephew of the deposed Byzantine Emperor Constantine. I have few doubts that he is the man leading the Templars. My task now is to interrogate a traitorous janissary named Tarek Barletti and find the location of the Templars' army. Until then, Sophia and I will continue our search for the one key that remains hidden. With every passing moment, I know my chances grow slimmer. And yet I cannot help but linger some days to stay an extra hour with her. To hear her voice and watch her face animate with joy as she speaks of the things that move her. Her books, her city, her memories. I cannot help but think what a shame it will be when I find the final key. No, czyli na to wychodzi, że Ezio naprawdę lubi
Sofię. Sekwencja 6. Kaprys Fortuny. Czyżbyśmy zarobili niezły szmal? Zobaczymy. A to by było tyle w tym odcinku. Z tej strony był ASW z kanału Freaky Gamers. Nara. So what you talking